Di zaman di penghujung hari ka kiamat ko, Pak, urang sehat banyak tubuahnyo, tapi mentalnyo rusak. Ha. 2019, bara urang ndak covid nan di-covid-kan. Ya kan? Urang ko ndak covid, ti di-covid-kan. Bara banyaknyo. Itu orang bermental rusak. Ada lagi orang bermental rusak, lauik nyo sertifikatkan. Nyo paga di tangah. Ah, ini orang kalau sudah bermental rusak. Jadi kita doakan pejabat-pejabat ini bukan sehat fisik saja, tapi sehat mentalnya. Kita butuh orang pintar, tapi kita sangat membutuhkan orang benar. Ah, orang benar itulah kaum muslimin yang kita minta kepada Allah. Di dalam Al-Quran, setiap kita memilih pemimpin, disuruh kita berdoa, "Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira."